Ureueng dayah adan. Jadi ka ban lahé ka lam dayah. Ban lahé ka lam dayah karena nan gampông Dayah Adan. Berarti meunyoe na ureueng dayah, soe nyang paleng treb duek di dayah, angkeu ureueng Dayah Adan. Óh lheueh nyan saingan ngon ureueng Dayah Tanoh. Óh lheueh nyan saingan lom ngon ureueng Dayah Blang. Dayah Blang keu Ban Tanjong. Maka meunyoe na ureueng dayah soe paleng treb duek di dayah, angkeu ureueng dayah, patôt keu ureueng Dayah Adan malém-malém that. Patôt keu ureueng Dayah Adan na majlis payah pakat di bagasi. Pakon hana ureueng jak abéh malém, pakon abéh malém ban lahé ka lam dayah. Tameulakée bak Allah. Semoga geutanyoe mandum sabe tahadiri lam majlis ilmu walau lahé di lam dayah. Selanjutnya juga kepada umi-umi, nyang wabil khusus umi-umi inoe, juga umi-umi inoe, umi-umi likot hana lôn kalon. Nyoe lôn yakin umi-umi hana nyang hana turi lôn, nyoe umi. Hana turi, ya? Ka terlalu pede lôn peugah hana turi, yakin hana mungkin hana turi. Hana turi lé hana? Turi. Alhamdulillah, hana turi, hana turi. Oh, di dalam ini. Insya Allah geuturi, ya, umi, kan? Di Masjid Adan na meurumpok. Ya, ya, Pak Lo. Di meunasah, di meunasah Adan pih na meurumpok. Dan malam nyoe bèk yo neuh, han lôn ulang peugah ata di Masjid Adan. Han lôn ulang peugah ata di meunasah Adan. Bèk yo neuh. Kamoe ka lheueh mupakat ngon Pak Geuchik, tapeugah ata nyang barô nyoe. Tapeugah ata nyang barô malam nyoe. Tapeugah, umi. Hai ho, umi, lagèe na tembak tameh tu. Hana seuôt tu. Nah, kan? Alhamdulillah. Ya, umi-umi lom. Tapeugah? Pakat, alhamdulillah. Selanjutnya, yang lôn muliakan juga kepada seluruh yang ikut ambil andil lam acara bak malam nyoe. Tanyoe lagèe malam nyoe, nyoe tanyoe berada di bulan Rajab. Di bulan Rajab ada yang namanya Isra Mi'raj, tepatnya bak 27 Rajab. Cuma tanyoe ka teulat nyoe. Nyoe ka 28, tapi hana buku nyang baru. Selanjutnya, di depan bulan Nisfu Sya'ban ada bulan Ramadan. Di dalam bulan Ramadan juga na uroe nyang gèt, na hari besar, yaitu Ramadan. Ada juga sebahagian ulama yang menyatakan bak malam 27 Ramadan. Perbedaan pendapat nyoe jeuet neutelusuri di dalam kitabnya Imam Sayuti, nan kitab geuhnyan Al-Itqan fi Ulumil Quran. Inan jelas geuutarakan na perbedaan yang signifikan antara malam 17 Ramadan atau malam 27 Ramadan. Selanjutnya na bulan ikeue nyan lom lheueh buleuen Ramadan, peue buleuen? Buleuen Syawal. Lam buleuen Syawal juga ada hari besar Islam di sana. Putra, uroe raya Idul Fitri. Istimewa han buleuen Rajab? Brat han istimewa buleuen Rajab? Brat. Pakon? Karena salah saboh keistimewaan buleuen Rajab, buleuen nyoe juga geukheun dalam Islam sebagai bulan haram. Teukan pakon kheun buleuen hareuem? Amin, teukan pakon kheun buleuen hareuem? Lagèe tateueng mata meh ko. Hana seuôt ko. Han deuh neueu lôn nah, deuh ka? Sini oro, na hadiah. Oh, padum boh? Oh, na, Pak. Ilikon, hana seuôt mangat peugah lagèe nyan tok. Peuet boh mandum buleuen hareuem. Teuh-teuh peuet boh buleuen hareuem. Allah berfirman di dalam Quran surah At-Taubah ayat 26. Neukheun lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyoe hana bupu. Kheun bismillah bak Quran surat Taubah nyang hareuem meunyoe bak awai surat. Salah saboh di buleuen Rajab, lam buleuen Rajab, lam buleuen-buleuen hareuem nyang laén akan Allah Taala lipat gandakan pahala, tapi bèk tuwoe. Maksiat juga akan Allah ganjar dengan dosa yang lebih beresiko. Soe peugah kheun lôn, tapi sambungan ayat bunoe kan Allah berfirman lam Quran surat Taubah ayat 26 nyan, sambungan jih, "Dzalika dinul qayyim." Demikianlah agama yang lurus. Maka bak ujong ayat, "La tadlimu fihinna anfusakum." Jangan kalian berbuat zalim di dalam bulan-bulan haram. Para ulama tafsir geutafsir. Watée geutafsir ayat nyoe khusus bak kata-kata, "La tadlimu fihinna anfusakum," jangan kalian zalimi diri kalian di dalam bulan haram, maka neucok keusimpulan lé para ulama, sebagaimana buleuen hareuem nyoe neulipat ganda pahala lé Allah, maka orang yang melakukan dosa bak buleuen hareuem, maka dosa tersebut leubeh beresiko keu ureuëng nyan, dosa tersebut leubeh berbahaya keu ureuëng nyan daripada geulakukan dosa di luar buleuen hareuem. Nyoe kan berarti meunyoe ka buleuen Syakban singoh, ka jeuet peubuet dosa. Hai, ka jeuet main judi lé, pakon? Hai, ka kon lé buleuen hareuem, ka buleuen haleue. Ka jeuet ka haleue dumpeue kan? Di dalam, di luar bulan haram, ya haram. Peubuet dosa nyan hareuem, dosa. Cuman sagai meunyoe di dalam buleuen hareuem, wabil khusus buleuen Rajab, buleuen Zulkaidah, buleuen Zulhijjah, dan juga buleuen Muharram, nyoe dosa nyang dilakukan lam buleuen nyan leubeh beresiko, leubeh berbahaya daripada dosa yang dilakukan di luar buleuen hareuem. Kiban kira-kira Umi, na rencana peubuet dosa lom nyoe? Hana. Malam nyoe lé na rencana, hana rencana peubuet dosa. Walau singoh rot peubuet lom. Nyoe Umi. Oh, bèk, ya? Bèk, alhamdulillah. Nyan keuh nyang salah saboh bukti keumuliaan bulan Rajab. Salah saboh bukti laén mulianya buleuen Rajab, lam buleuen Rajab Allah takdirkan terjadinya perjalanan luar biasa. Lam buleuen Rajab Allah takdirkan terjadinya sejarah yang luar biasa. Sejarah Isra dan juga sejarah Mi'raj. Peue makna Isra? Isra adalah perjalanan Nabi dari Masjidil Haram, tepatnya di Ka'bah. Ho geujak Nabi? U Masjidil Aqsa. Ini namanya Isra. Sedangkan Mi'raj, perjalanan Nabi dari Masjidil Aqsa menuju ke Sidratul Muntaha. Ini namanya Mi'raj. Kira-kira logis han Isra Mi'raj nyoe? Logis han, Mi? Neupatéh han? Maksud hana patéh jeuet? Meunyoe hana patéh, meunyoe hana patéh Isra, bahkan kufur neupeugah lé para ulama, karena dalam ayat. Tapi meunyoe hana patéh Mi'raj, ada sebahagian ulama neupeugah han sampai kufur, karena memang hana ayat secara sharih. Tapi yang dapat dipastikan Isra Mi'raj nyoe na terjadi bak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, kiban cara tapeugah Isra Mi'raj nyoe, masa perjalanan yang luar biasa treb, tapi berhasil tatempuh, berhasil geutempuh lé Nabi luar biasa singkat. Meunyoe meunurot riwayat Siti Aisyah, Nabi geujak Isra Mi'raj, nyan gohlom iteumé gadôh peuuem bak intang geuéh ka geuwoe Nabi. Nyan dum singkat perjalanan. Karena watée taéh nyoe bak rueng. Ami, karena watée taéh, watée tabeudôh ka geuuem. Ataupun nyang teungoh neuduek, neusi culok jaroe geuyue punggong. Si culok jaroe. Kon lam punggong, hai culok jaroe lam punggong. Iyue punggong lam beurah nyoe. Tu'um han? Ha. Lam riwayat Siti Aisyah, Nabi geuwoe Isra Mi'raj gohlom gadôh peuuem bak teumpat geuéh. Nyan dum singkat perjalanan Nabi. Padahai, meunyoe tapike ngon logika, perjalanan Nabi dari kota Mekah menuju Palestina, meunyoe geujak ngon unta secara normal, abéh watée 35 sampai 40 uroe. Nyoe mi, nyoe deungoe peugah, nyoe ka serius, nyoe ka serius peugah apa? Nyoe hana rencana mayang, nyoe hana rencana peugah lucu dan lagée phon nyoe. Nyoe ka serius, deungoe peugah. Perjalanan yang ditempuh lé Nabi meunyoe tajak secara normal, pakai onta dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, maka perjalanan tersebut 35 hingga 40 uroe. Tapi Nabi geutempuh gohlom iteumé gadôh seuuem bak teumpat geuéh ka trok geuwoe keumbali. Logis han? Sang hi-hi han logis. Nyoe mi. Neukheun nyoe hana neubui, hana neupeugah. Logis han? Hana seuôt, karena ka serius. Apa ka serius mereka? Jadi ka hana seuôt. Watèe tapike seulapeh memang hal logis. Tapi meunyoe tatem pike seulapeh teuk nyoe cukup brat logis. Pakon? Karena perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian ék u Sidratul Muntaha, ini bukan perjalanan manusia. Ini kon keuheundak droe Nabi, kon geujak keudroe. Tapi neupeugah lam ayat, "Subhanalladzi asra." Nyang artinya asra neupakai, hana neukheun sara. Hana neukheun Maha Suci Allah yang berjalan Muhammad, hana. Tapi neukheun asra, Maha Suci Allah yang memperjalankan Muhammad. Jadi Nabi kon geujak keudroe, tapi Nabi geupeujak lé Allah. Meunyoe geupeujak lé Allah mungken han? Mungken, mandum mungken meunyoe geupeujak lé Allah. Apalagi Allah pencipta waktu, pemilik waktu. Jangankan takheun Allah, tanyoe nyang sesama makhluk mantong na perbedaan waktu yang sangat signifikan. Lôn boh contoh sederhana. Nyoe lôn boh contoh, neudeungoe beugöt. Meuseu. Meuseu inoe, peue lôn boh contoh? Nanduri pijét mi. Hai, pijét nanduri. Duri, ya, pijét nyan bacut sahôi saudara mantong ngon lubeng. Man beda sagai, meunyoe lubeng leubeh bagah bacut ngon pijét. Duri mi kan lubeng kan? Na goe atai luk-luk bak aneuk miet nyan. Ha. Tapi nyoe na nyang lambat bacut teuk dari lubeng, peue? Pijét. Pijét nyan, inoe tateukeudi. Tateukeudi lôn tuan duek inoe di dayah Adam. Na pijét inoe lam ruangan nyang bunoe kon. Lôn duek imintoe pijét bak ija lidak lôn. Kemudian lôn beurangkat keudeh u Medan. Kira-kira dari inoe dayah Adam u Medan. U Medan pupuk keudeh. Keudeh, ya? Ha, hana neupeugah-peugah, hana neutegur-tegur. Lôn beurangkat keudeh u Banda. Kira-kira dari inoe keudeh u Banda, padum minét? Padum jeuem? 2 jeuem kira-kira. Tapakat lé? Ka tapakat 2 jeuem? Ka. 2 jeuem, kemudian lôn duek ngopi di Banda sijeuem. Padum bak watèe ka? 3 jeuem. Kemudian lôn woe lom keunoe u dayah Adam. Padum ka bak watèe? 5 jeuem. Lôn woe lôn peuduek lidak keu inan, itreun pijét nyoe. Itreun ijak woe bak keuluwarga keu. Trok bak keuluwarga, ikheun bak keuluwarga. Ikei bang kueh Banda mantong. Ikheun yue lé pijét-pijét laén. Pajan kajak? Nomor. Poh padum? Poh 8. Iwoe meunyoe poh 8, 5 jeuem poh padum? Poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1. Ka trok iwoe. Jadi kajak uroe kan poh 8, poh 2 ka trok kawoe. Nomor kajak Banda. Nyoe ikheun pijét nyan. Kawoe pajan, ayo ban trok. Ayo ban trok. Ibuka ju Google Map versi pijét. Ikeutik ju inan Banda Aceh. Pai teubiet inan perjalanan 5000 tahun. Tapi jih pijét nyan, khusus pijét nyan, bunoe beungoh ijak poh 8, poh 1 ka trok iwoe. Patéh lé pijét-pijét laén? Han patéh. Mai seuôt lé pijét nyan. Inong ka kujak keudroe, ipeujak lé salam. Ah, duri lé salam. Ah, faham. Nyang ganteng nyoe keunan. Bunyi dia ganteng. Ganteng hai. Brat ganteng nyoe kah? Ah, ni anu. Buka. Keunoe lom. Logis Isra Mi'raj. Nyang pijét nyan mantong sama-sama makhluk ngon lôn, tapi punya perbedaan waktu yang sangat signifikan. Lôn berhasil lôn jak dari inoe Banda 2 jeuem sagai. Tapi perjalanan pijét, 2 jeuem nyan kon ék Banda, tapi dari inoe keudeh bak ulèe jurông. Nah, dari inoe dah peuleueh pijét, ijak keudeh 2 jeuem. Maka meunyoe Isra Mi'raj lagèe nyan cit, Nabi kon geujak keudroe, bunoe kon pijét kon ijak keudroe, ipeujak lé salam. Nabi juga lagèe nyan kon geujak keudroe, tapi geupeujak lé Allah. Meunyoe Allah nyang peujak, dumi salam nyang peujak, watèe nyang seukian lama mampu dipeusingkat jeuet 2 jeuem. Apalagi Allah nyang peujak, pemilik waktu, yang menciptakan waktu, teuntèe leubeh mungkin. Ka logis. Kira-kira ini peuragu lom di awak kafé. Na ragu? Han ragu lé. Ya apa, ya apa gak nyoe hana Isra Mi'raj. Masa simalam geujak, meutrok, trok geuwoe gohlom gadôh su'um ka trok geuwoe. Hei, nyan bèk versi tanyoe, bèk talop Google Map versi tanyoe. Talop Google Map versi Allah. Lagèe meunyoe kon pijét nyan, bèk ilok Google Map versi pijét, ilok Google Map versi manusia. Ka jelas? Logis kan Isra Mi'raj? Logis. Cuman timbul pertanyaan. Pakon na Isra Mi'raj? Pakon Nabi sehingga geujak bi hadiah lé Allah berupa Isra Mi'raj yang luar biasa? Nyang perjalanan Nabi kon cilék-cilék soalnya. Pakon na Isra Mi'raj? Makanya, meunyoe neukalon lam kitab tafsir atau lam kitab hikmah, nyoe juga na ada kaitannya dengan surat Al-Isra. Surat Al-Isra iduek 'oh lheueh surat peue? 'Oh lheueh surat peue, Mi? Oh, pane dia ada peue dia, ha? Ilikot surat Al-Isra peue surat? Nyang teupeue sini baru. Limong. Peue? Lhèe. Dua. Sa. Pane dia baru. Ilikot surat Al-Isra na Quran surat An, hana teusambung. Quran surat An peue? An-Nahl. Quran surat An-Nahl. Lam Quran surat An-Nahl di ujong ayat Quran surat An-Nahl dua boh ayat terakhir. Ayat nyan berbicara tentang sabar. Sabar terhadap soe? Sabar terhadap kaum musyrikin. Makanya Nabi Isra Mi'raj nyoe neupeugah lé para ulama adalah buah dari kesabaran. Karena Nabi berhasil geusabar bahkan hingga trok 10 thon. 10 thon Nabi geusabar lam dakwah, baru geubi hadiah. Nabi neuangkat jeuet keu rasul bak umu padum thon? Umu padum Nabi geuangkat jeuet keu rasul? Umu 40. Nabi geu-Isra Mi'raj umu padum? Umu 51 thon. Tepatnya 2 thon sigohlom hijrah. Sigohlom hijrah u Madinah. Nyang halo mi. Ka jeulaih? Na teupeue nyang beureugon hana? Neucatet, neucatet. Nabi geu-Isra Mi'raj bak umu 51 thon. Nabi geuhijrah u Madinah bak umu 53 thon. Maka Nabi lheueh geuangkat jeuet keu rasul bak umu 40 thon. Selam 10 thon nyan Nabi menghadapi cobaan yang luar biasa. Dicaci, dihina, dilempari, dibuli oleh masyarakat Mekah. Bahkan, 10 thon terakhir, bak thon ke-10, Nabi bak thon ke-10 nyan, gobnyan meuninggai dua pilar utama dakwah. Yang pertama meuninggai Khadijah, yang kedua meuninggai Abu Thalib. Nyoe bandua droe ureuëng nyoe adalah ureuëng nyang glang ukée, glang gaki, glang ukée geupeurjuangkan dakwah Nabi. Walau Abu Thalib hana geutamong Islam, tapi Abu Thalib meusijeungkai han geusurot untuk bela dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak thon ke-10 keunabian, Abu Thalib neucok pulang lé Allah. Bak thon ke-10 keunabian, Siti Khadijah juga neucok pulang lé Allah. Puncak cobaan nyang geuteurimong lé Allah, nyang geuteurimong lé Rasulullah saat Rasulullah hijrah dari kota Mekah menuju Taif. Taif nyan saboh leumbah nyang beurada di antara dua boh gunong. Geukira karena Nabi han ék geutheun lé inoe kota Mekah, terlalu brat ka dicaci.